Witam na moim kanale. Drodzy subskrybenci, drugi odcinek Daha 17 ujawnił tę wielką tajemnicę, na którą czekaliśmy od miesięcy. Wyszło na jaw, że Aras i Teoman są braćmi. Teraz obaj są świadomi tej prawdy. Ale jak to zmieni ich życie? Czego Hakan i Szebnem nie zrobią, aby ukryć tę prawdę? Nuray zrobi z dzieckiem, które nosi pod sercem po Hakanie? Lejla, ze względu na tę silną więź, jaka łączy ją z Arasem, załamie się, gdy dowie się, że to Teoman go dźgnął. Porozmawiajmy teraz o najbardziej logicznych i prawdopodobnych scenariuszach. Aras cieszy się, że odnalazł brata. Teoman natomiast jest wstrząśnięty, dowiadując się, że jego życie było kłamstwem. Dla nich obu to nowy początek. Ale dla Hakana to kompletny koszmar. Ponieważ Hakan zlecił zabójstwo ojca Arasa lata temu. Teraz panicznie boi się, że ta prawda wyjdzie na jaw Muntu. Z tego strachu zrobi wszystko, aby trzymać tych dwóch braci z dala od siebie. Zamknięcie Teomana w pokoju, niebezpieczne plany Szebnem, to wszystko przejaw tego strachu. Ale ta wielka eksplozja, którą widzieliśmy w zwiastunach, jest największym dowodem na to, że sprawy wymkną się spod kontroli. Myślę, że niezależnie od tego, jak bardzo Hakan będzie się starał, nie zmieni tej prawdy. Wręcz przeciwnie, bardzo prawdopodobne, że skieruje się na jeszcze bardziej niebezpieczne drogi. Może nawet pomyśleć o całkowitym wyeliminowaniu Teomana. Ale Aras, skoro znalazł brata, nie podda się łatwo. Sprawa Nuray jest zupełnie inna. Pamiętajmy, kim jest Nuray, o której dowiedzieliśmy się, że zaszła w ciążę z Hakanem, zdradziła męża, groziła, że odda własne dzieci do domu dziecka, jest pozbawioną skrupułów kobietą, zaślepioną żądzą pieniędzy. Nuray nie ma w sobie ani grama czegoś, co sprawiłoby, że nosiłaby to dziecko tylko dlatego, że jest niewinne. Dlatego najbardziej prawdopodobne jest, że Nuray dokona aborcji płci. Dla Nuray dziecko to ciężar, przeszkoda, być może problem, który jeszcze bardziej skomplikuje jej relacje z Hakanem. Nuray wybierze własny komfort, wolność i pieniądze zamiast tego dziecka. Ale Hakan może mieć inny plan dotyczący tego dziecka. Jeśli Hakan zechce użyć dziecka jako karty przetargowej, Nuray natychmiast spróbuje obrócić tę sytuację na swoją korzyść. Innymi słowy, dla Nuray to nie jest kwestia macierzyństwa, to czysty bargaining. Lejla może doświadczyć najcięższego załamania. Chociaż nie ma oficjalnego związku między nią a Arasem, istnieje między nimi bardzo silna więź. Zainteresowanie Lejli Arasem rośnie z każdym dniem. Dlatego dowiedzenie się, że to Teoman dźgnął Arasa, będzie dla Lejli końcem świata. Lejla to osoba, która w przeszłości dla Arasa powiedziała nawet swojej własnej rodzinie. Teraz wyładuje ten gniew na Teomanie. Najprawdopodobniej pobiegnie do swojej rodziny i krzyknie: wiem, kto dźgnął Arasa. Enki, bądźcie. To wystąpienie albo jeszcze bardziej oddali ją od rodziny, albo przeciwnie, zjednoczy ich przeciwko Teomanowi. Lejla może chcieć skonfrontować się z Teomanem lub uknąć bardziej podstępny plan. W obu przypadkach Lejla się zmieni. Ogień zemsty w jej wnętrzu może przemienić ją w kogoś zupełnie innego. W nowym odcinku napięcie w tych 4 oddzielnych historiach przyklei nas wszystkich do ekranu. Aras i Teoman znają już prawdę, ale co dalej? Jaka będzie decyzja Nuray dotycząca dziecka? Jak ukształtuje się plan zemsty Lejli? Odpowiedzi zobaczymy razem. Nie zapomnij subskrybować, aby nie przegapić kolejnych filmów. Do zobaczenia w następnym odcinku. Dbaj o siebie. Do widzenia.